le parricide enfin apparaît devant la foule, qui, pareil à la mer, s'ouvre en grondant et roule. L'un cherche sous la voile à deviner ses traits. L'autre, de ses gardiens perçant les rangs épais, voudrait voir ses pieds nus que le sable déchire. Coutume inexplicable, et qui semble nous dire qu'à la terre qu'il faut l'étroitement fixer, et vivant, sa sépulture a déjà commencé. Rien ne sépare plus son corps de la poussière. Sur le lieu du supplice, il s'avance, et soudain, pour demander silence, il élève la main. En ces temps, quand la mort punissait un coupable, la loi lui permettait, de vengeance incapable, d'adresser aux vivants son discours de départ. Ce n'est point à dessein d'un moment de retard qu'à ce discours d'adieu le criminel s'apprête. Son âme en a besoin, et le bourreau s'arrête. Il écarte son voile. Ah, qu'on est consterné au visage imprévu du jeune condamné. Jamais rien de plus beau n'habita sur la terre. Son visage, où jadis étincelait la guerre, d'un sentiment pénible avait l'air occupé. Et son front criminel, de honte enveloppé, laissait par intervalles entrevoir sa noblesse. Ses regards, par degrés, s'ombrageaient de faiblesse, semblables au soleil dont la flamme s'endort, et qui n'échauffe plus ceux qui l'éclairent encore. Il était toujours fier. On voyait que le crime n'avait pas dégradé cette jeune victime. On sentait, à le voir si grand dans ses malheurs, que de ses yeux altis ne sortaient point des pleurs dont son visage pâle offrait encore la trace, qu'il était digne enfin d'avoir servi, voilà,